Bebojja Tothagoto Sommok Sombuddhore sosroddho bondona janang. Porinirbito pujjo Sodom Bhante sosroddho bondona janang. Iyot ubosthit Onuttor Bhikkhu Songho Pradhan, Sroddheyo Bongis Bhante, tareyo sosroddho bondona jananei. Ebong sotitto abuso Bhante soho dayok dayika abuso bekkunore mongolmoy subo sroddha bhakti jananei, hiju dhormo hoda hobatte jangor. Sadhu, sadhu, sadhu. Ecche muloto dhormiyo onusthanan upolokkan olode paribarik hito suk mongolotte nahi? Giroccho nade tumi giroccho? Paribarik hito suk mongolotte ayo. Accha, jai hok. To jai hok, bibhinno poristiti ami sommukhin oi. Tar pore bibhinno hissu hoda batta hudi, maje moddhe mono gom no thai, maje moddhe monaniyo gom oi. Te Buddho yo hoi, Bonobhante hoi, harap chinta golle monan harap oi, gom chinta golle monan gom oi de. Te ikke harap chinta guribatte no seleyo, oi hodokkani poribe jai poristiti, sen sideni somegi. Oh, jemon tumi jodi suno de oi, dego de oi, o Bangala sama bile jagolo oi, sekke monan gom no de ujar tomar hi ora de. Sekke, o bile Changmagune bile ikke iye sadin peyon, gome dale suge santi thebatto, man matta dam, bah, bek gom, serokke thake monan gom obo se. Ei poribechchani, poristitiyaniyo manuchunore motamoti hide, ei je gom bojong gorai diye de. Jai hok, tar pore ami ei somajor moddhe gome bojonge bala mondo je ta pore, te ami hi guribong ikkini, ami goman baji lobong ebong bojongan ami borjon guribong ai de. Jemon tumi sona, ei je hi hoi? Bhomora bole majibo. Oh, tumi so, bhomora bole majibo. Te majibo akkolan, majibo sappan olode te got porana. Ta dokkan ai de. Ta akkolan te poja thona, durgondo thona, got porana. Te bhomora bo sappan te pulot pore de te. De, bhomora bo sappan te pulot pore te got no pore. Te ami hi hobong, ami bhomora obonge. Ami goman sottoan, balagan, ami senotte grohon guribonge, sen acharon guribonge adi, ami majibo no obong, ami bhomora obonge. Te tumi se bhomora gunan raiba de adi. Te jai hok, ei je Buddho, ei je toma dayok dayikanore probhuto ei je dhon sompottir odhikari obatte jene je Buddho hi poramorso diye ikkini hodan olode adi. Jemon tumi jekke bhante un aniba, sekke bor made, "O bhante, amar icche danor darai, silor darai, punyor darai, amar dhon sompot briddhi ok, ayu unnoti briddhi ok, tar pore hi hobo, ei je unnoti ok," bekkune sen protyasha goron jede, mane bhat pani gor bora ok, edokke ekkan iye goron. Te Buddho yo sen sate probhuto mane dhon sompottir odhikari obatte gele magen hi gora poribo? Ebong aro dayok dayikune honde, "O bhante, amar ei je ghor giritti obab onoton no ok, ei je hi hobo, ei je po saba nadin pudin obab onoton no ok, ami ghor bora guri thei pattong." Ei sen ekkan bor magon ai de. Te ekko bhante nang hinette, thega dibil ekko agede, buro ai. Te sibe jekke Buddhore bondona guribo goi de. Sibe lamba guri le bille bondona gore de. Te ta pudogune lajan oile. Ta bormana an sunile ai de. Ekkore hodukko pudobo bor mage. Mane pudogun hiyanye odak, pogun hiyanye odak, te nadin pudin hiyanye odak, gor bora gurinei. Te se pudogune olode lajo gore bujje bormana an sunile. Te se bor ai de, ortat ghor giritti hoite ekkore po saba, pudobo, nadin, pudin ekkore ghor giritti hone hiyanye odo aro. Sini bor mage, ei. Te siyen je, sini je motamoti poribar sompotti hoi de ai de. Sini hotte poribar sompotti hoi. Te aro ei je manuccho sompotti bor magon, Changma une, Buddho une, manuccho sompotti hi? Manuccho sompotti, jemon tumi hoide, "O bhante, amar ekke osuk bisuk no odong, attengani gom odo, dhormo hoda suni pattong, dan di pattong, hi hojje pattong, punyo ham guri pattong, bhante amare ashirbad goccho." Te edik guri ekkan monot ei je poripunno mane ongo somponno manuj ai de. Sokkun gom, hanani gom, mon gom, attani gom, tengani gom, bekkani gom. Ini hotte manuccho sompotti ai de. Te edik gurinei manuchchune hotte ei je bor magon, edik guri ai de. Te ikkine Buddho hotte tomattun ikke ei je poribar sompotti pebatte gele magen, tumi je jehetu oi je thega bujje edik guri bor mage, tumi sedik guri hoyto bor mago. Ar tumi sone ikke dampotto jibon suru guri guri oi, ono ono ek baga honde, nekkole mukko honde bana bana de. Pune sani boiddo hoi lak, doctor hoi lak, barot je guri lak, nei je dega nei de. E sinotte poribar sompotti nei, dugo dagoni roni. Sangadik dugo dagoni sigun. Jattun nei, ikke sagor iyon debo. Mottedi hudu jebak hono adon, hakke bhante nejana, hakke ei gorana, hakke manoj, hakke tabit, hakke gajor tole, hakke gang parot. Hone hi gore thik nei. De, tarattun te poribar sompotti nei. Tara dugo dagon te tomattun Bhogoban ashirbade poribar sompotti age, te tumi ekka gome dale agode ai de. Ei se obosta. Te ikkine ei je sedekke motamoti ei je poribar sompotti ei je lab guribatte gele magen, ei tomattun motamoti ei je sil pala puribo, de, ei je sil pala puribo, tarpore ei je hi hobo, tumi prani hotta guri no pariba, Te prani hotta golle magen, ei poribar sompotti lab guri no pariba de, po soba lab no gore, nadin pudin lab no gore, ei dokke di ai. Te sedokke Buddho somoy kalin sedokken, iye, Buddhor jatokot do sedokke dega jai de ai de. Edokke jemon to tumi, iye, ekko Dirgayu Kumar nang elo de ai, Buddho somoy kalin ai de. Te tara bana nekko mokko, Dirgayu Kumar dai. Nekko mokko, te tara to po soba nei. Te tar dirgho dinor, dirgho bojor ekkan monokamona, Buddhore nibo te pangot, Buddhore pangot ninai. Te hotte ui tattun po soba nei di, te bor magibo Buddhottun modadi dan punyo guri guri jahate po soba pai para ai de, Dirgayu Kumar ai. Te hi gocche Buddhore Anando Bhante soba pangot nije, pangot nije noi. Te hi gocche? Oi sen hi honde lal galisa hondi ai. Ranga guri se president la bidire do bimanottun. Ranga guri de habucchen de, se haburan. Indi ke bidire de sirit. Sindi Buddho adi jabo. Te Dirgayu Kumar aro ekkan prarthona. Buddho indi adi gele mor ekkan ashirbad obo, mui po soba pem. Te hi gocche? Buddho jekke siyot jeye, Buddho siyot jeinei jei, se ranga haborani di hotte Buddho adi no jai ar. De, ranga haboran lagu hoye Buddho siyot thamiye ai de. Te thami thumoi, te hi olo, hi Buddho no jai ar, adi no jai ar siyen, bidire no somegoi. Te Anando Bhante hobor peye, Buddhor obosta nai de, Anando Bhante to buji pare. Te buji buji te Dirgayu Kumarore dakki, hotte idu hotte to haboran tul hor. Te jekke Dirgayu Kumare haboran bodilo, te Buddho adi jai. Te iyanor karonan hi, te Buddho somoy desona toledi ai. Hotte Dirgayu Kumar hotte, tui je asa loi, tui je monoskamona loi, tui je protyasha loi, je ei je ranga haboran bije doi Buddhore adi ele, orthat tui je po soba pebe, edokke ekkan monoskamona age, tor prarthona age. Hintu mui degongotte tui Buddho toi je adi eleyo po soba pede noi tui. Buddho degette. Te hitte bili, hotte tomar nekko mokko hotte otit, otit jonmo jonmantor hotte tomar te prani hotte kormo agede hor. Dojone nege moge soman guri prani hotte gocchede hor. Seye tomaidu putro sontan jonmo obar moto somattun hetu nei, punyo nei di, no obak di. Buddho hotte sindi guri so. De. Te judi bile nekkoi prani hotte mokkoi sela loi sarilun. Je kakko pelakkun, te mokkoi prani hotte nekkoi sela loi je sarilun bile. Te tara dojone nege moge otit jonmo jonmantore prani hotte gocchonde, ei siye tara po soba no padonde. Te ekke Buddho sindi adi geleyo no obode po soba. Ekke Buddho judi adi jadi oi, te otte judi monoskamona judi purno no oi de, sekke Buddhore bul bujibo. Amar to ekka mono aja ekkan elo, Buddhore sindi mui iyan bejei dong, je no olo, sekke bul bujibo. Ei Buddho sindi dinei de sekke. Toile dega jatte, ei je otirikto prani hotta hoile, poribar sompotti lab guri no pari ai de. Te aro, ei je ihokalor hoda pujo bonode jekke elo sekke, ui puron desona aran gate building-o samnedi, puron desona aran elo je tomacche gurinei de. Puron desona aran. Te siyot moddhe Bangal dompoti dijon ecchon. Je dijone ai. Bonobhante hoide, bade boi thai sekkene. Belle ole, dibucche ole. Bonobhante hoide, "আপনারা কোত্থেকে এসেছেন?" Te otara honde, "Bhante, আমরা ঢাকা থেকে এসেছি।" Te ui hi gore, hi no gore, bodoi sini pijor ecche bhante ni, Aurobindo boro boiyot lega ase, mottun mono nide, ekka ekka monot age mottun ni. Te iye Bonobhante hoide, "ঢাকার লোকেরা তো অনেকেই মদ পান করে।" Bonobhante hoide, te Bangali hoide, "হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ, ভান্তে, অনেকেই মদ পান করে ঢাকার লোকেরা।" Te Bonobhante hoide, "আপনিও খান কিনা?" Bonobhante hoide, "আপনিও খান কিনা?" Bangali aro kon hoda hor, ekka mugo jol guri, "আপনিও খান কিনা?" Nei. Anyo iya, se Bangali. No made ar, de. Jekke no made, te Bangali mukkottun Bangalittun jero de. Hotte, ho manucchoi, edokkon manuccho mole hoda hor, dol guri uttor der. Ai ke hi seng holung, ai no made hi oye hor. এখন কি হয়েছে? এখন তো মানে কোনো উত্তর দিচ্ছেন না। কি হয়েছে? Te Bangali hoide, "ভান্তে, ওনার ওই অভ্যাসটা আছে। এজন্য উনি মানে ইয়ে বলতে চাচ্ছেন না আর কি। হ্যাঁ, ওনারও এই অভ্যাসটা আছে।" O, te pijor ule hoide Bonobhante. Te iye obbechan hi, hudu hai? Hotte bhante, kokhono te club-ot thai, kokhono ghorot thai hoi. Te ecche hoto bojor holo hotte, hi, 18 bojor na 20 bojor oye, mot hatte Bangali. Bujo? 18 bojor na 20 bojor oye. De, te Bonobhante oma. Ar senne 18 20 bojor mot hole tar do te ek rajar sompotti pedal duri age. 20 bojor mot hole soddi ekkena, o, daily ek bodol, ek bodol. Ba ek glass di golo do. Hoide tar senne ek bojor, iye, ek rajar sompotti age. Hotte bhante oi do hor, ta mukko hotte ade. Te Bonobhante hi hoye ni? Bonobhante ei hor. Bej mot hele hoide, posoba no panor siguni. Siyeno hoye Bonobhante. De, Bangali loi Bangali ekkore uri utton ar. O bhante, ami de posoba nei de bhante, amar eta bojor songsarot hoidu ecche di dorbes, fokir, baba, thaba, hujur, bek hei purelong Bangladeshot. Te sorboda suni bai tui bile sadok agoj Bonobhante nange, hoidu ecche di bhante ami. Posoba no hoite asrom naga ecche di. E tottun ajer ole, tottun thum ole ami aro bidesot jebongoi, unnoto porikkette. Bangali hotte, Bangali hotte. O bhante hor, iyen hi olo? E Bonobhante te otirikto mot pan hoide te sibere posoba no pan hor. Ar tumi sona, jibe motamoti ekkore suru hoite mot hebo motamoti te mot hade, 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 tar rokto panja oi jebogoi, pani oi jebogoi. Te je upadanani thai, manuchor, milebor ok, morottor ok, je upadanani thai, sini bekkani ni mottane pani uri dede, panja uri dede. Te hudu ar se posaba jonmo obar je motadi se upadan ittadi seni rokto porjonto iye de, te sittani, sittani jul oi di. De, sittani jul oi di mot hele mage, se na, ei jara liver cancer-ot poron, de, ei dekkere ei je hepatitis-ot poron, ei mot hele sigun jati jati juli jai di. Te sini ikke tar je organ-un age, bidire pattani age, sini bekkani iye oi jeye, te hudu ar posaba, ei hotte. Te ei Bonobhante senge, tar pore motamoti Bhantettun ashirbad chai, tara jiyon de, ei sot dega jatte pujjo Bonobhante, motamoti ei, othocho pujjo Bonobhante, oi age duri gene hor pide. Te siyot te bej mot hele hotte, siyot posaba no banor. O tara sebe angu duri jeye ar monot, posaba no bane de, ei siyani. Te aro hodokkani bisoy agede, se poribar sompotti lab guribatte jene jei. Jemon juri surittun ekko age. Te hotte hi hoi bojor? 15 bojor na hoi bojor song tar to posaba nei ai de. Te Bonobhante idu ecchon. Bonobhante idu eni bor makkon di, "Bhante, amar posaba nei. Ekka asora doi, ekko palki dan gocchon, palki, palki de." Siyuni palki dan guri guri. Te Bonobhante hoide, "Tomar idu gor baile bhat di pariba?" Bonobhante hoide, tarare sigun ore de, "Bhante, paribong asora doi." Ei 15 bojor song posaba nei tarar. Palki dan don, se porobottidi, oi hoi bojoro bidire ekko milebo peyon. Sibe ikke sagori, sagori peye, boiyo don sibe, milebore. De, Bhantetto bor makkon de, hodokkani dega jai di, punyo gora pore sangadik guri. Punyo no oile ni, sotto guno no ojon de. Jemon ami jodi sedi oi, Siddharthore ama Bhogoban Buddhore sedi. Te jekke motadi moitto bhumit jabo, sekke ri je mui hadu jem. Honna mor ma oi paribo, honna mor babo oi paribo, mor jonmo hedekke obo. Mui jonmo onar poredi mabo hoidin bajibo. Ini bekkani Siddhartho si. Tusito sorgottun, sei sai, te utpotti. Ei je sorgot je debota un agon, tara sittun jekke punyoan purebo. Jemon Americat giye, je Americat je sittun visa purele je ja pore hoise. De, ei je punyo darai sorgot jebak manuchun, te sidu bile 1 lokko bojor, bile 2 lokko bojor thebakkoi, te tai jekke punyoan purebo, tar je idu ja pore. Te sittun motamoti ebago ei moitto bhumit dak, te moitto bhumit dale man, te edokke gom ghor giritti sene tara sidu ebak. Jemon hodar hodar hocche toma Hadrasuri jodi ekko jodi mot heye thele magen, jum mot khai thai. Te Hagrasuri gele tar jehetu obbecche thai, te sebode, "Hayot gele heyem mui ek bodol." Orthat modokke puribar khai duo age, te sebode, "Hayot gele heyem mui ek bodol." Te sodu dibo goi di, jiye Panchashilo hoda hoi, dhormo hoda sot dile sot noi te. Karon sot gele pegede goi de hoda suni ebo. Mui na do ek dola sot dibo te hode. Te ikke jibe siloban dharmik manuj Hadrasuri gele, Hagrasuri gele, te sebode hoyot Panchashilo hoda hoi. Ubot dhormo alochona jai. Hintu te jibonot mot heye orot burung burung manye sut jodon hoi. Ei sorgo debotani jekke ayu purebo, tara sande hon girihibo sil palai, hon girihibo dan chorcha gore, dhormo chorcha gore, e te sidu obode. Se mot heye manye orot te noi de. Te jibe norogot, norogot seni, jelot polegoi, bile 7 bojor, 10 bojor, bile sosrom karodondo. Te sigun je suti no anne jelo manuchun. Karodondo puri puri de. Ei je manuchun pap guri tara norogot puri puri, para turi ekkoi. Sigun sidu suti pan, karon hi? Kormo utum oi di. Te sidu nele aro kormo chakre aro je manje ule ebak. Te manje ule gele ekkore dhoni hule, sreshti hule, ottosi pholai, ponjori pholai, dan gore doro sedekke gore tar do obo ni sthan. No obo do. Tar obode ui se nimmo srenir. Ei je pap gorer, jal marer, ei je mod har, ei sigun gorot sibe obode. O manje gorot, o manuj jonmo honde bo, sedekke di ai de. Sedekken toile dega jatte, tumi jodi gom poribar sompotti lab guri sode oi, toile tomattun sil pala puriyo, prani hotta guri no pariba de. Ei sekke aro modtan hangadik guri, se naja boiddene sodor bosor guri ekka borjon gora puribo. Te sekke te poribar sompotti lab guriba de. Ene bana bana ela bande, "O bande, amar posaba lab guri para bande, asar goccho, ei goccho, ham no obo." Uni pala puribo de. Na, na, homiyo daru hele doctor-e ni hi hon? Bhante ekkena horo bijoni ekka mui honde. Te more, mor sekke ekbar hanan pakke de, Rupom de anai dui jeyong. Degi jeyong goi de, sekke ekka sigon elung ai. Degi do se iye se hotte more hoide, hi hangara, aro hi ijene hi hini, aro bol mach, hini hoye. Hini no hokke. Te ikke Changma une horo bijol, mane mubebatte honda, homiyo doctor une, etara jebak, ene doctor che jebak, "Oi, horo bijol mui sedokkani mubei no parim." Ene daru ano hai hintu boya mubei no pare. Ar joda joda duribo ni. He, tumiyo bhante amare ekka asha guri poribar sompotti lab guri para. De, bor magila tumi. Ei, ekka bhante tomar honde, ei, prani hotta no guriba, sil paleba, mod no heba, nesa drobbo sebon no guriba, ei je motamoti sedokke iyani no guriba, de. Te sini ui hole man, "Ah, bhante sedokkani pale parini. Ah, huttun obo sale, no obo do, sedokkani pale parini," hole man de. Ei, sette tomattun indi aibo. Te ikke bhog sompotti lab guribatte gele, bhog sompotti lab guribatte gele, ei, tomattun ekkore hi obo, dole dale dan de puribo de. Te emon jinis dan diba, aro dan dibatte jene tomattun bostu sompotti mane pradhanno de puribo, bostu sompotti. Ei je tumi tissue packet tubeyo, tarpore ei je sibor, sabek ittadi jinis tubeyo. Te ini dan dibatte gele mane ei bostu sompotti ni porisuddho lagibo. Ini hobor no pande ye, de hoyto proggodoshi honde hoyto alochona gore er agedi. Te bostu sompotti hene porisuddho lagibo. Sini hotte ni madar gam pai pelene se tengan dinei di ei tissue packet, habor subor ini hinine dan di puribo de. Ek bage hi goron? Mod becche tenga, jal macche tenga, o, iye, hi o, sugor becche tenga, prane bebsai. Buddho hi hoide poncho nisuddho banijjo, prani banijjo, mod banijjo, tar pore ostro banijjo, bij banijjo, mangso banijjo. Ei Buddho giri hoide pachan hoide oboidho banijjo, orthat mittha jibika. Sini gurinei guri petto bajana iyen olode mittha jibika. Ei mod banijjo, prani banijjo, mangso banijjo, ostro banijjo, bij banijjo. Ini guri guri jodi tumi tenga poije hamele magen, sompotti hamele magen, te sini jodi dan dile, te oi bostu sompotti porisod no obo. Karon sini hotte oi pap gurinei tengan hama jiye do. Ei oboidho tenga. Jemon bile de hodar hodar ekjon tissue bag ekko dan dilo, pani bodol ekko dan, te hi hocche doganot sur guri urai de. Doganot sur guri urai de, dan degi bandi guri urai. Oh, ei se hotte bostu sompotti porisod no olo, pure no olo di ai de. Ei sette tumi dan dede siyot oi bostu sompotti porisod lagibo. De, edikke jodi tumi jodi bostu sompotti porisod guri dan de oi, gome dale ihokal porokal bejir jonne danor proti ei je phol age, edikke jodi bejir guri tumi dan de oi, ei sekke tomar bhog sompottir obab onoton no obo, bhat pani obab onoton no obo, habor subor obab onoton no obo ai de. Nana babotte jedokkani lage senotte obab onoton no obo. Dan dile mai sedokke guri puripunno guri dan dile ai. Te ikke manusso sompotti, ei je manusso sompotti yo, edikken, ei je mod khele manusso sompotti poriyani obo, jemon mod khele, ei je buk, tar pore hoda hoi no paron, tar pore ei je sotta pagol, dengera pagol, tibira pagol, bandor pagol, hi hi age. De, oi je onande oi je ekkare mod khele oi se angocche hone ekdom guri duli guribo, pani dali dile nokkun hani dile angulun hani dile udibo, aro jagi udibo. Sibe. Te bej guri jum guri mod khai, ekkore alai podot gocche thai. Te siye ekka jonmo hoide te obode, ekkore iye. Jonmo hoite mota di hoda hoi no pare pagol onor aro sigun jonmo hoide agon de ekbar. Ei edekkun toile ei je manusso sompotti lab gurite gele tomattun hi obo? Ongo puripunno guri tomattun je tomattun dole dale silum pala guri de. Te sil pala bole no obo, te mui ekko harek dikko obo, te hanan jonmo hoide iyan tar. Iyan. Iyan. Te ikke do bala hi obo, ei je accident ole bagen, ada podottun hoito oversam guri hoye, sen pele di hoye. Ek bage thengani, attani pele di hoye, oversam guri hoye. Hintu jonmo hoite at benga, theng benga, han benga, nage ulliye, o mu ulliye. Ei hini hotte kormor phol. Ini. De, ei sil pale no palle bagen, ei manusso sompotti puripunno guri lab guri no pare. De. Te ikkine hotte aro hotte giyeti sompotti. Tumiyo do so giyeti sompotti. Giyeti sompotti lab guri tumiyo do so nei. Ama manuchun, babu ana odok, ghor giritti bola odok, dagat go pelat bari tok, tarar sinihat pelat bari tok, nang dede, iye gore para. Ei ikke tumi jodi iyen nang di paro dai, bah, Gautam Diyan dai, ama manuj, Changma Raja dai, ama manuj, ama gedi, Munusigon dai, ama manuj, ama, haron tarar parbotto totha Bangladeshot poriciti agede. Te sigun aro bege porichoy dibe. Oh, te ikke jibe oi se dingi sakke bojegoi bonor bo. Holat tule bonor bo bojegoi, sibare no obak, ibe mo gedi no obak. Aro dei dei dibakke, ibe mo gedi no obak side. Dei dei dibakke. Ei jara gedi sompotti, dhormo gedi sompotti lab guri san, sedokken iye no, ne o. Ei sigune hotte, ei tumi je jiyon mile upasok hotte, ibe ghore roicho, tumi aro ghore roicho, toma pogunotte igun. Ei, toile ikke dhoromoro gedi sompotti patte jene hi gora pore Buddho hotte? Ei dek tumi dek guri jekke punyo guriba, edekke jekke dan punyo onusthan guriba. Ei parapoti je indi ghor age, undi ghor age, undi ghor age, o bile bap lab bile da ba hakka age, ekka punyo gurite. Eda, eda punyo gotto ekka bol dagi. Ta de hodale, de dibe dibe bhat ei ole jiyo. Ejo ekkena. Ei jara bile sengeri bile, manuj daga dakke gurinei bondhu bandhob parapoti daga dakke gurinei punyo guribe. Ei sigunor gedi gutti obab no tono tande. Dhoromoro gedi lab goronde siguni. De kri punyo gulli. De, te ekbak Changma, ama Changma ekbar ode. Ah, are, tin ser jon bhat di anim. Ei dibe dibe bhat hem. Sibor ekkan dan gurim, songho dan. Buddho murti hi sedokkani no laibo. Oito porikka toikkere sibor ekkan dim. Bhat dibe haibem. Te sibor na, ei sedokke thaile ni sibor ni Bangladeshi ekka sohot ekka lole olo. Yen dim. Ta te hotti ai jibe holi manuj. Ah, hi para protibesi o, jago lugatti. Hi hana dana sadokkani ham tam aro. Ei ami guribo mui, juru hoi thago. Othocho samotto age tar. Te sinde aro te siyeni. Oi habibar dugi, poribeson guribar dugi, alsi ye holi. E, siune ene hintu tara dan goron. Hintu tara to oi somajje bilinei dan no goron de, punyo no goron de. Te siune gai maja no jon doi. Siune gai maja no bakko hintu. Te tarattun oi se attiyo sojon sale bek harmon chak biji ye ajamot tole jon de. Siunore. De, ene hintu dan goron, tara majon hintu. Gorot rabatte sale tin tala building. Hintu tara geti thogele man, rokto somri attiyo thogele man nei. Edekke boro do boro manuj nei. Te jiun rokto somri attiyo siune tone oi se sajego tumottun, village tumottun, thega tumottun, harmon chakkoi. De, side side hola loi bazarot bonor motte biriyon. De, tori sodina laje bak de. E, sani. E, ikkine jibi otte, te otte, ei je hi hobo, dano guribo ebong manuj dagibo. Te sibe otte, te yo dhoromoro ghor giritti bola de, te ebong ta geti guttiro bekkun boro lok obo de. Te aro ekku otte, jibe bana bana manjore hobo, ejo bile ham goro, iyen doro, iyen dor, ubon dor, bana mon bodo, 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 tar nei. Te hissu no gore de, bol olode, badon orane, bandore phang guri no anegoi, poja nei olode. Te manje dan dokkine dedon, de. Te olo uri debo, gono gono poyetto sebo. De, te manje 20 tenga, 50 tenga, 100 tenga dede siyot. Te gono gono ekko iye bhante hotte. Borolot ekko din sudanot. Borolot sidu bihar idu, Buddho vihar idu jama guri jon. Te bhante hotte hudu bile ekko bosor dekke oide. Manje dan tenga dedon aide. Engari poyetto bile tane. I nuo nuo gani bile udei. De, aro thoi sen. De, te aro tane, aro nuo udei. De, i aro thoi. Te tande tande bade ekkan puron pada guri peye. Te sen diye dan. Te sibe gom, pholan pebo goi ni. Ar tumi sana Bono Biharo gabala di tenga bek pada pada no solon. Te sigun honna dan de, je tomar dagi dagi donde dan. Jigun bazarot no solon sigun dan de. Asi ekka gome dale phol pebo, phol pebo ni, o, ei so. Te Buddho hotte danapoti obatte, hotte tumi hi ho, tumi hi bebohar goro? Jekke bhikkhu songho ebak, tumi tun bej unnoto jinis palle mane diba de dan. Te no palle, mane dan sohayo. Dan sohai henne bili, tumi jedokke ho tara sedokke dan do. De, tar pore Buddho te dano das, iye, hi ho? Sen hi hoide? Ei je dano das nonne de, mane ekkore nisu dan de diye te de. Nisu dan de diye. Ekkore motamoti te hotte hai moddom, hai unnoto, hintu dan de de olpo olpo ui sibe ai. Te nuno 10 tekkini, 20 tekkini ragai, te pada bode dan. Sedokke ai de. Te iye yo senne, te tumiyo jodi geti sompotti lab gorite sade oi ni, iyan ekta buddhiman ham, Buddho hoide iyan. Tumi jodi tomar geti, dhormo, attiyo sojon jodi tumi patte sade oi, tale tumi edikke punyo ham gotte siyot, aro para protibesi, ar ja paro ai, mane dukke sakku juloi, bekkunore dagine punyo guriba. Te sigun bile obab onotto no jeba, te doro doro dhoromoro geti pan diye de, te tara je kono abode bibode tara motamoti hide iye bol pan, hono obab onotto no diye de. Te ekke tumi hi sode, geti sompotti so, poribar sompotti so, orthat po saba nadin pudin hoite, te geti sompotti dhoromoro so, te manusso sompotti to ekka ongko bigolanggo no odo, poripunno ongko somponno tumi so, te aro te ei je hi obo, ei je aro hi obo, geti sompotti, poribar sompotti, manusso sompotti, aro tumi bhog sompotti so, orthat tomar ghor giritti thok, gari bari thok, ottalika thok, habor subor thok, bhat pani thok, bekkani so, tole sini bekkani sele magen tomattun ei mui jedok holung sedok guri punyo tomattun gora huru de. Te sen jodi guri parode oi, tole sekke oi Buddhor adorsoan, Buddhor iyegan obodele palenei tumiyo dol motamoti ekkan sugi jibon jabon, sugi manusso jibon motamoti lab gorana sombhob obode ai de. Te edi ne paleba de ai. Te ami ei upodettani dile magani ini hole man hono no jagat bhante, dayokkune honde, "Bhante, je ene do mone hoi tumi jedokkani ekkani ukkore guri palebar." Hintu bhante ikki anye dino, bhante bekkani palana sombhob noi honde. Te hi ar guribo tarare, ubasok hoide, tumi ami jini upodes di, sini jodi palei no parli, te porane made tomattun golden GPA, porane made tomattun A plus golden GPA bekkun 100 haba 90 porane made bekkun, sab porti subject-e. De, no parole hora guri tumi. Ir dahat retto ekbak oi hodom honde ami pijor guri diyai. Ei Praggadursi je hua seba estiyang sidu gele ban udegoi thang gore jai. Sibe jiboi belle bojode hoita hoite. 4ta porjonto, ret 4ta porjonto le amade di sibe. Protijogita porikke do. Te benne di oro gum jai sameden. So, haron sedik guri le ora no madele Bangalo loge se protijogita bore noi bakke Changmauni. E sedekke so, retto bole amadonde, haron retto bole niribili, manuj gum jan. Sekke motadi nijor monan hite bode, iye dinot jodi amadonde magen, gari ro, maik ro, ittadi ittadi ro. Sekke monan motadi bikkipto oi. E redot jekke manuj bek gom jibak sthir obo, e sekke le amadonde sibe. Jedukko talent meda manuj agon, sofolota iye bekkore dole amadonde de. E retto bole amade o, te dol nombor eje tarar de. Porishrom gora pore do, phol pete jene je. E Changmane Borma honde ekka lamba, Abdul Salam bhante Borma ekko boro asar goccho. Bhante jekke iye dibe, poramorso dibe, enjeri sil bali iye dekke goccho. Enje enje no goccho. O, bhante sedokkani pare ni pale. E Borma ke jur, hotte hotte hotin Changma honor de. Hotte ora ri ode tumi letter pele batte le, GPA 5 pele lega ora ora ri ode. Ei modani tumi done jone bad de habore pate sale to niti pala uri de, sil pala uri de. De, te sekke tomar suk santi mongol ode, te jai hok. Hoda hole to din dige pare ni. Ami olonge bekkun podogi de. Maiko hole aro bej guri gom udi ai de. Ya, ini. Te jai hok ai, tumi je punyo golla, dan golla, sil pal, sil lola, sutro sinla, ei dan, ei sil, ei punyo darai tomar mane hole mane sompotti, debo hole debo sompotti, dego se jonmo dukko, jora dukko, bedi dukko, moron dukko hoi gurinei deban sompotti lab guri paro para. Ei asa, ei protyasha totha ei ashirbad gurinei guri mo dhormo hodani idu thum guri dilung.